και μπουρδέα πράγματα. Czasa, kiedy opowiadałem Zygzakowi, jak to byłem wozem strażakiem. Cześć, Edek. Też kiedyś byłem strażakiem. Co? No i to jak? Jednostek, pożar przy ulicy Autokasko, 1209. O, to stary magazyn zapałek i benzyny. Stary, ale jary, jedzie. Helikopter meldujecie. Ulica się udaje, gdzie są? Tu szamali. Zakorkowane akterki, wszędzie pełno aut. Oh!
Pędzili do środka i wynosili to, co się dało. Musieli działać szybko i uważać, żeby niczego nie upuścić.
zmieniły się okoliczne domy. Musieliśmy lać wodę przez okna tak szybko, jak się dało. Nie panikuj!
Jak się obejrzałem, zapaliły się okoliczne domy. Musieliśmy lać wodę przez okna tak szybko, jak się dało. Panikuj! Żeby nic się nie zniszczyło. Stop dalej! Dajesz!
spadło na ziemię! Najbardziej musieliśmy zabiec do szpitala w Krymiga. Jechałem zderzak, zderzak za karetką i czułem się normalnie jak na ulicy. Rozwalczę parkowany chaos! Nieprawda! Tak. Złomek, prawda. Przestań! No przecież nie... Znasz historię o czasach, kiedy opowiadałem Zygzakowi o czasach, kiedy walczyłem z buldożerami? Zobacz. Kiedyś to walczyłem z jednymi tekami. A tak, proszę ciebie, byłem słynnym pogromcą buldożerów. Dotarłem na stadion buldożerów w bojowym nastroju, ale najpierw chciałem się spotkać z moimi największymi fanami. Co mógł się spodziewać? Myśleliśmy, że śmiesznie będzie połączyć ich pary.
Para, aż opada bar. O, szacun! Dobra robota! Naprawdę wściekły buldorze. Atakował płatny jak szalony. Nieźle wkurzony? Był bardzo źle wkurzony. Naprawdę wściekły buldorze. Atakował płatny jak szalony. Nieźle wkurzony? Był bardzo źle wkurzony. Yeah.
tego! Był naprawdę wściekły bujdorze. Atakował płachtę jak szalony. Wielkie brawa dla naszych matadorów, którzy próbują zebrać jak najwięcej róż, nie bacząc na buldożery. Arena była wypełniona wiwatującymi autami, które rzucały setki róż. Buldożer numer jeden, poszedł! Ole! Wielkie brawa dla naszych matadorów, którzy próbują zebrać jak najwięcej róż, nie bacząc na buldożery. Arena była wypełniona wiwatującymi autami, które rzucały setki róż. Buldożer numer jeden, poszedł! Thank you.
już na arenie. Pachniało tak pięknie, że prawie zapomniałem o buldożerach. Zatrąbiłem na polu pełni śpiących traktorów, nabijając się z chęka, jaki to jest stary i zardzewiały. Senores i senores, teraz zacznę dowodnią swoją i tylko najlepszy postawić czoło losu. Thank you.
señores y señoritas. To nieprawda przecież. A weź i powiedz to tym wszystkim buldożerom. No! Senior Złomek! Senioritas. Ja też byłem z importu. Opowiadałem o tym zygzakowi. Zaczęło się od pewnej rozmowy. Stać mi importowana łobuzerko! Ej, szeryfie, odpuść im pan! Ja też byłem z importu. Co? Ściemniasz! Poważka. A było to tak. Pewnego dnia... Jeśli chcesz zwyciężyć, trzeba cię podratować! Tunik! Czyli co? Kiedy przyjechałem do Tokio, kilku fajnych gościów wzięło mnie do warsztatu na tunik. Hey.
doskoczewnie. Ten deseń już gdzieś widziałem. Uwaga, bo ja zaraz kichnę. Już dobrze. Jak skończyli, prawie się nie poznałem. Wyglądałem bosko, czułem się bosko i pachniałem bosko. Zdobycie tytułu króla driftu było prawdziwym wyzwaniem. Musiałem driftować jak najdłużej i w nic nie uderzyć. Zaczynam załapywać. Ha!
Nieźle, ale ze mną nie wygrasz! Ninja, atak! O nie, ninja! Jedyny sposób na ninja to zwiewać, kiedy cię atakują. Ale zauważyłem, jak strzela przeciwnika, to się przewracają. Wirującego smoka! Prawda! Dobra nasza! Thank you.
z ciebie. Zwierzę nie było takie złe. Spoko. Przynajmniej nie musiałem omijać tych wszystkich spowalniaczy i znaków. Nie pozwól, żeby cię spowolnił. Ciągnąłem się na wieżę szybciorem. Zwierzę nie było takie złe. Spoko. Przynajmniej nie musiałem omijać tych wszystkich spowalniaczy i znaków.
spowalniacz! Wciągnąłem się na wieżę szybciorę! Mogłem z niej zobaczyć cały świat. To rekord należy do ciebie!